Tanyag sang doles sa mga OFWs. Sa Balita International, WHO ginakonsiderar ang paggamit sang e-certificates para sa COVID-19 vaccination. Sa Balita sa Sports, TNT daog naman batok sa Barangay Ginebra sa Game 3 sang PBA 2020 Finals. Sa Balita Entertainment, pila ka mga opisyal sang ABS-CBN nagpasalamat sa mga nagpabilin nga artista sa ila sininga network. Samtang sa Balita Espesyal, padayon natin istoryahan ang mga Christmas tradition sang iban nga pungsod. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Desyembre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga nag-apekto ang northeast monsoon sa northern kag central Luzon. Maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan ang Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Cagayan kag Isabela. Ginapahanda-pandama naman ang ibang nga lugar nga nasakupan sang Luzon nga maghalong sa posible landslide kapag baha tugas ang pag-ulan. Samtang sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, mahimo maka-eksperyensya sang pag-ulan umpisa karon sa hapon. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:51 kaina sang aga, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning! Sa liwat sa aton siniwag kaksyon, of course, number 1, gid Sir Alex Monteza, ara ka sige hapon. Thank you so much. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Watching from Hong Kong. Thank you. Roderick Aungon, morning. Mati sila Connection Boy sa Gardenville Subdivision. Okay. Armin Sesoral, good morning. Of course, Sir Michael June Season, good morning. Greet niya lang ko na schoolmates niyan. Schoolmates 92. Batch 1992. Raymart, Catherine, Mary Ann, Karen, Rose, Elnie, and Phoebe. Hello to all Energy Fans Club. Monitor lang sa chat to Elise Paranaque. Thank you. Kay Veronica Baliados at Chaos. Good morning man. Kag ginbawi ni Sir Michael Hambalia Action Eden. Perfect. Erwin Gonzalez, good morning man. And of course, Ma'am Vanessa Mayo. Si Maninay mo naman na. Oo, Maninay. Kag si Doc Maninoy Mayo. Dumuda mo. Grabe do. Kung magkasal ko Action Boy after 5 years, wala na iban nga bisita. Puro Maninoy kag Maninay. All-star cast pa. Oh, grabe no. Bigatin. Hindi mo, isa ka na dadaan. All-star cast. Grabe, nagindi niya. Ako ganun ka supot-supot na ko para sa kasal mo eh. Good, good. Imbis nga kamoy ang kalas doon na supot-supot, ang Maninoy Ang ang Maninoy, supot-supot. syempre, kasala naman. Dapat yung may kabi pa kami. Jarot lang. Kalain. Jesselyn Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan. Good morning kano kay Roy Andrada, kag Jessica Dolindo sa Ibimag. Ems Marhen Magbanwa. Aboso pa na. Aboso. Grace Istoya Diquilio, watching from Sipalay City. Sa kay Raquel Hugado, greet siya lang ang Hugado family. Dino Alik, good morning man. Kag kay Nonoy Andan. Joff Barry Jimena, mayong aga man sa imo. Kay Gingging Arroyo, good morning dra sa imo. Sige, action na din. Good morning kay Norberto Moya Jr. Good morning kuno sa aton dire. Of course, Jen de los Reyes. Good morning man kay Joff Barry Jimena. Hanina Hunyo. Jimena, oo. Hanina Hunyo. Janina. Janina Hunyo. Nga, na first name ng Janina mo. Janina Hunyo, good morning. Yes. Kay Naud Sparkon Legarde, good morning ko no. Watching sa Mandaue, Cebu. Mayong buntag kaninyong tanan. Kumusta mo diha? Oo, okay ramya. Sige, sa kay Remia Garcia, good morning man, dira sa Barangay Panukoy. Of course, kay Antonia Tayap, good morning man sa imo, no? Sa kay, pagdami ako ko na, yung mga classmate ko mula si Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas.
si Teresa Linahakayaw, si Jen Buerom, kay Tonet Torres. Good morning man sa imo, no? Kay Malu, may aga. Arlene Belga, watching from Pampanga. Josephine Cañete, mayong aga man sa imo dira. Oh, and of course, Action Boy, Andrea Welar, good morning man kuno, always in good health. God bless to every one of us. Thank you so much. And of course, malipatan ko bala. Maninoy Jerry, good morning. And lapit na lang yun ang Christmas, no? Do pila na lang ka days, Action Boy? Ay, 20 na lang guruay. 20 days. Grabe, no? Before Christmas. Oh, AK 5 subong. Oo. Kag 27 days before New Year. Grabe, ti. Kaya wala galing si Aksyon Doral. Kasi Aksyon Doral ka-countdown pag yung birthday niya mo. Amo na, grabe. Oh. Kay January na si Action Ate, mga 14 days na lang niya, 15 days na lang, 45 days na lang ng iyaya. Bongga. Ako na malalayo pa. Manok lang na sa kanila, 45 days. 45 days, may color. Sige, standby sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginatugyan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang desisyon sa kada lokal nga panguluhan sa siyudad kon Banwa kung i-adjust kag panugutan ang mga menor de edad nga makasulod sa malls nga sakop sang ilang nga lugar. Suno kay Lacson nga antes ang pagpanugot dapat nag-istorya kay hibaluon ang opinyon sa mga health officials sa kada lugar kag dapat matarakay kung pila ang edad sang mga makasulod. Madumduman ginpalayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga nagadepende na sa mga opisyal sa kada probinsya kung ila panugutan ang mga kabataan nga magsulod sa mga malls. Samtang wala pa nakabaton sang guidelines ang Kapitolyo Provincial kung anong proseso sa pagbakal sang COVID-19 vaccine kung available na ini sa masunod nga tuig. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, wala pa sila sang ideya kung paano magka-order sang vaccine. Apang ginapaabot ni Lacson nga government to government ang pagbaklanay kag pagpanagtag sini. Nagalawang ang gobernador nga mangin patas ang pagpanagtag sang gobyerno national sang vaccine sa kada LGUs, agud tanan ang makabenepisyo. Dugang pa sa karon wala pa sang ideya si Lacson kung sino ang mangin prioridad kung mayara na sang available nga bakuna. Samtang padayon naman ang pagtaas sang backtrack registration sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni City Administrator kag Emergency Operations Center o kon EOC Executive Director M. Ang nga base sa pinaka-latest nga datos sang EOC kahapon nga adlaw Biyernes, nagdangat na sa 385,507 ka mga individual o kon Bacolonon ang nakaparehistro, samtang 7,509 ang sa mga establishmento komersyal. Duwa pa ni Ang, mas dako nga numero sa mga business establishment anang proseso sa backtrack sining uligid lang bangod man sa monitoring nga ginhimo sang syudad angot sa ilang compliance. Liwat man sini agin pasiguro nga wala sang dapat kabalakan ang publiko angot sa issue sang data privacy bangod ini nga programa sang syudad ang ginamonitor man sang Data Privacy Commission. Lately, ang nag-register are ang mga businesses tungod gin-intensify naton ang pag-monitor sang compliance ng mga business establishment. Kaya nakita tagid how helpful ang aton backtrack database sa pag-strengthen pagit sang aton nga contact tracing efforts. Ang kabahin sa pahayag ni EOC Executive Director kag City Administrator M. Ang.
Ginkalipay naman ni City Administrator M. Ang ginhimo nga pagpasiguro sang tanan nga mga BPO company sa syudad sang Bacolod nga ini sila ang hindi magpatigayon sang physical kon face-to-face nga Christmas party sini nga bulan sang Disyembre. Suno kay ang ining positibo nga nangin resulta sang iya ginpatigayon nga meeting kon nagligad nga gabi upod sa mga opisyales sang amo nga sektora. Sa piyak nga bahin liwat man nga ginapanawagan ni ang kooperasyon sang Bacolod noon angot sa pagsunod sa ginapatuman nga mga regulasyon ilabi na sa minimum health protocol sa tion sang Christmas holiday celebration agod mapaiway ang liwat nga pagtaas ng kaso sa pagsulod sang tuig 2021. Every year, ang pinakadalag ko nga mga Christmas parties are those of the PPOs. Bongga, gini sila yung magpa-Christmas party kag because of the sheer numbers ang ila mga employees nga tamaan kadamo. If you notice, nag-party sila either sa mga dagko gid nga mga event centers. Si City Administrator M. Ang. Sa iban pa naton nga balita lokal, liwat naman nga istoryahan sa mga punong barangay sa kaupod ang Concerned Committee ang angot sa pagpatuman sa 100% nga implementasyon sa road clearing sa siyudad sa Bacolod. Ini kasunod nga ang siyudad ginpadalom na sa Modified General Community Quarantine umpisa Disyembre 1. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni ABC President Lady Glass Gonzales nga isa sa ila talakayon amo ang matikang sa pag-implementar sang road clearing sa panahon sumong nga may COVID-19 pandemic. Sulo pa kay Gonzales, sentro sang road clearing amo ang mga salakyan nga illegal nga nagaparking sa dalan. Subong man ang mga vendors nga nagalaksam na sang dalan sang ila baligyan. Sa Lunes, natala na naman nga magpagawa si Gonzales kung tubdo pila na kaporsyento ang road clearing sang ini ang partial pa lamang gin-implementar sa siyudad tungod sa quarantine status sang Bacolod nga naka-GCQ. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover naman sang Kapitolyo Provincial sa lokal nga panguluhan sang Banwa sang Calatrava kag syudad sang Escalante ang pagdumala sang Calatrava District Hospital kag Vicente Gustilo District Hospital. Sa sesyon sang sangguniang panlalawigan na aprobahan nga magaperma si Governor Eugenio Jose Lacson sang Deed of Use of Rack kundiin na saa ang mga obligasyon sang duha ka partido. Sunod kay Board Member Araceli Somoza, Chair sang Committee on Health, magahatag sa gyapon sang financial support ang Kapitolyo apang ang pagpamlakad sini ang nagadepende na sa tagsa ka mga LGUs. Dugang pa ni Somoza, paagi pa sa siningatikang, mabuligan ng Kapitolyo nga masunod ang limitasyon nga gintalana sa Department of Budget and Management angon sa personal services ng probinsya, kundiin gintalana nga 45% gid lamang. Ginumpisahan ang tanyag sa mga LGUs sa idalom sang 1st District, bangod-luyag nila nga may baloan kung masarangan sang duha ka LGUs antes itanyag man sa iban nga hospital. Apang pasiguro ni Lacson nga ang Teresita Halandoni Provincial Hospital ang padayon nga dumalahan sang Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Yes, good morning na sa liwat sa aton nga sa aton nga nag-monitor dira sa Facebook, no? Ay kay Malu watching from La Carlota City, Josephine Cañete, Andrio Huelar, good health for me. Mark Luis Bandoquillo, liw lang ulit tamyaw kay Nanay Hasmin kag Papa Luis Bandoquillo, kay Vanessa Mayo, nya Aksyon Boy, my new maninoy. Ay, manino. Hindi na to sa si Vanessa, nya kano ma Aksyon Boy, my new maninoy. Oh, yada. Sige Naunahan niya ko dungan. Mamangkot lang ko gali kay Van, no. Ano na siya nga year nag-graduate sa man sa Holy Family. Holy Family Vocational School pa na sa una sa Barangay Sumag. Kaya actually nga ako ng mga sisters na nag-graduate mo. Okay. Basibla kung di sila maglayo sa basibla kilala sa mga sisters. Basibla doon nga yan, kaman gid nga mag-maninoy. Oo. Duha ko ka sister na nag-graduate sa Holy Family mo, no? Correct. That was the time nga kwan pa to siya may mga German pa to silang mga sponsors. Wow, Kwan pa to yaw pa to bayad, so may bayad na no? Mamangkot ko kay Van bala ko ano sa katuig na graduate dira. Girly Conyendo watching from Riyadh. Kay Bagong Boy Rene, good morning manda. Jean Oisiser, Sam Hartwig from Canada. Taga Canada ni saya. Sharon Pilor Siason, kilala ko niya. Good morning ko no kag ginagreet niya taga Purok Himaya sa Mansilingan. Ginagreet man ni Malu ang mga taga ka-asyenda niya sa Asyenda Elena de La Carlota City. Edmar Escosura kay Joseph Pacifico. Monitor sila sumo sa Barangay Baliwagan San Enrique, Hurada, Magbanwa, Sintos kag Pacifico family, no? Sakay Andre Polanco, good morning. Yasi Kate Cardones, Maing Agaman, Rodely Gumayan, siling ni Wanbol ni Maninoy mo Wanbol, oh. Nyag good luck Madam Remia Garcia tomorrow. Good luck Madam Remia Garcia tomorrow. Actually, sa kuwan ko rin niya ay, base sa boxing na ni Bla, may boxing si kuwan mo Errol Spence kag Danny Garcia. Pamilya Manila sa mga Garcia, Danny Garcia. Correct. Di, basta may boxing ganun, naamo naman na da. Buligan mo si Maninoy mo pray. Oh, pray. Grabe ba? Rose Wenner, good morning once sa mo Rose. Kagawad Ulay Abalahon, good morning. Weng Morales, kumusta ka mo dira? Good morning. Sige. Good morning na Action Boy. Kay manang Aiza, upod na mo dira sa balay. Kay nag-text siya. Kami pwede, sa kuno ka pa kayo itlog. Kay may dala ko to sa balay, wala isa ka tray itlog. Yung-text siya. Wala mo sa ginaway, magdala ka. Huwag mo siyang nambalan nga kung maluto, kakualanda Makalo, kalikati syempre, galisin siya kasi yan. Very respectful. Kita ya kagapon nga ako na nagano sang itlog. Malya. Pwede ko, di ka pa ngayon itlog. Bakit mo siya tananhon mo?
Pwede, yun nang Magkatanay sa kung anon niya. Oo, sige Daso i-chat ko, okay lang. Oo, anon mo na nga. Natapagam mo, pag hindi malaya. Kasi magsabat sa ay, hindi na lang daya. Ito ka kapoy. Kay Richard Daet Pacheco, good morning. Raymond Burda, good morning man. Dodds Dalida, of course. Yes. Kay Michael Necesito. Watching from Barangay Kamandag, Banuasang Castellana. Yes, Tagalog Castellana, good morning, ha? Yay! Pablo Benji, watching from Riyadh. Thank you so much. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita national. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:21, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang COVID-19 vaccine nga gin-develop sang British firm nga AstraZeneca kag Oxford University hindi makakuha sang approval sang Food and Drug Administration kung hindi maklear sang Vaccine Experts Panel sang gobyerno. Ginhimo ni Vergere ang pahayag bilang sabat sa pamangkot kung bala ang AstraZeneca mahimo makakuha sang approval sang Ethics Board kung natalana pa lamang ining aprubahan sang VEP nga sa idalom sang Department of Science and Technology. Sunod kay Vergere, hindi pwede nga maka-bypass ang vaccine sang AstraZeneca sa anuman nga regulatory process bangod ako ang papel sa requirement nga gintalana sang VEP kag Ethics Board. Ginanunsyo naman sang Department of Labor and Employment nga magatanyag ang ahensya sang masobra 26,000 ka job opening sa information technology kag business process outsourcing industry sa overseas Filipino workers nga nadulaan sang trabaho bangod sang COVID-19 pandemic. Lakip sa posible trabaho among customer service, technical support, IT developers kag consultants. Sunod kay Dole Assistant Secretary Dominic Tutay nga sa karon nag-umpisa ng pagpakig-angot sa mga returning OFW sa gud magtanyag sang trabaho kag ining magalawig dubdub sa katapusan sa Desyembre. Dugang pa ang Dole ang nagapangita man sa mga empleyado nga may ihibalo para sa manufacturing companies. Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang prepaid load forever bill sa tuyo nga mabuligan ng mga online learners kag entrepreneurs. Sunod sa Senador, wala dapat sang expiration dates ang prepaid loan kag mobile data sa Pilipinas, ilabi na sa karon nga nagsaka ang demand sini sa mga estudyante kag sa mga entrepreneurs. Dugang pa ni Gatchalian nga may 110 milyones ka mobile users sa pusod kag mayuri adri ang nagabakal sang prepaid load kag data. Magapatigayo naman sa hearing ang Senate Committee on Public Services sa ginaduso nga franchise renewal para sa third telco player nga Dito Telecommunity Corporation sa masunod nga semana. Matapos ang 3 ka bulan nga ginaprubahan sila sang Kamara. Ang panel magatalakay sa House Bill 7332 nga tuyo maghatag sang duga nga 25 ka tuig nga prangkisa sa kompanya nga nagapalawig sa ginhatag nga 22 ka tuig na ang nagligad paagi sa Republic Act No. 8627. Ang Dito ang ginatawag nga Miss Latel Consortium, ginabugusan sang Udena Corporation nga sang negosyante nga si Dennis Uy nga may 35% nga share, Udena subsidiary nga Chelsea Logistics Holding Corporation nga may 25% share, kag Chinese state-owned nga China Telecommunications Corporation nga may 40% nga share.
Ginpasiguro naman sang Malacanang nga bayaran sang PhilHealth ang bago nga utang nga 600 milyones pesos sa Philippine Red Cross. Ini ang para sa COVID-19 swab test ang ginapatigayon sang gobyerno sa mga nagapauli nga overseas Filipino workers. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi dapat magkabalaka ang Red Cross bangot hindi man sila pagpalagiwan sang PhilHealth. Napapadud-an na sunod diri sa naglabot na sa 1 kabilyon ang utang sa PhilHealth sa Red Cross nga gilayon man na bayaran matapos ang ginhimo nga pagtuon. Kinahanglan lang nga ma-verify anay ang payment scheme antes bayaran ang utang nga sa 100 milyones pesos. Una na ipahayag sang Red Cross nga nabudlayan ang ilang operasyon bangod sa hindi pagbayad gilayon sang PhilHealth. Sa katapusan nga balita national, nagakasubo naman ang palasyo sa Malacanang nga yara na sa 3.8 milyones ka mga Filipino pa ang wala sang trabaho. Base sa reports ng Philippine Statistics Authority, 3.8 milyones ang wala sang trabaho sa tupang bulan sang Oktubre, pero mas manubo sa 4.6 milyones nga na-record sa tong Hulyo. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, apesan nga nagnubo na ang kadamuon, kasubo sa gihapon ng balita bangod madamo pa sa mga Filipino ang wala sang palangabuyan. Ining rason kung nga ginhimo nga advokasya nga buksan ang turismo sa tunga sang pandemya sa COVID-19. Sunod kay Roque, kinahanglan nga buhion ang ekonomiya para makapangita sang palangabuyan ng mga Filipino, basta halungan lamang ang ila sining ay kayong lawas. Isa na dire ang pagsuksok sang face mask, face shield, paghugas sang kamot, kag pagpabilin sang physical distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo na blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasig siya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang. Sige, good morning Mandra kay Pablo Benji watching from Riyadh, Saudi Arabia, no? Sa kay Jen Oasis sir of course ara man sa gyapon, Raquel Hugado, nyahidlaw gid ko mamati sa mga tingog nyo. Amo na bisan ari ko sa Laguna, gina-open ko gid ni kag mamatian para daw ara lang ko Japon sa Negros. God bless your station po. Aksyon Radio lang malakas mula noon hanggang ngayon. Wow, mula noon hanggang ngayon. Sano na mo na? May sugpon Sakto na? niya Japon. Uy, Tamya ta abi mga taga Barangay Zamora, taga Pontevedra, kag La Castellana, Yes, good morning. mga Hugado family. shout out. Lisa Liboon, good morning man, watching from Al Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Arnel Desamparado, watching from Barangay Mansilingan. Neneth Alvarado, dapat. Grabe gid ang baho sa Central Carlota, ga sakit siya na mundi. Okay. Kay Neneth Alvarado, dapat. Reklamo nyo da sa inyong City Health. O sa barangay, pwede sa barangay na. Yes, Reklamo para nyo sa matama barangay, kapag na sa mga taga City Health, no?
Sa kay Grace Ortega Sullivan from Imos, Cavite. Sige, action din. Kay Sherilyn Oro Javier, good morning. Kay Raquel Nasend Yaliwat. Cecilia Oleo, good morning man from Cebu City. Duran sa La Prania Ormando Docto. Good morning from La Carlota City. Thank you so much. Meg Yen Belieza Magbanwa. Greet nilang kuno family Messina sa Victoria City. Kag family Magbanwa sang Ibi Magalona. Thanks and have a blessed Saturday morning. Nicole Ababon Arbelio, Kurth Josh Kaheben. Pamati kami tie up kay Councilor Gonzales regarding sa road widening. Okay. Okay, sige lang. Kaya daw kalawig-lawig daw ka. Kay Homa Lomena, Heaven, good morning. Ve Bordago Pakulanang, good morning man. Family Pakulangan, Villanueva, and Apollo sa Lagit Biao, Binalbagan. Thank you so much. Romeo Baroba Jr., good morning. Kag-ari naman, may isa naman ka, si Kumar. Isikway ta ni siya. Si Kumar, ari na siya. Araw kalaba naman siya. Gracia Horeta Horvidalia. Sige. Doña Elena Alegarbes, good morning din sa imo, ha? Doña, good morning. Doña Elena. Si Doña na siya. Kala ba laba mo ni sa iya ni Magkabudlay Kumar na magsulot-sulot si Kumar mo. Ate, sige, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasa... Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa Balita International, ginakonsiderar sa karon sang World Health Organization ang pag-introduce ng electronic vaccination certificates dala ang paglaom nga matapos na ang pandemic nga ginpabakod sa Britain nga among pinakauna nga pungsod nga nag-aproba sa paggamit sang COVID-19 vaccine. Sunod kay WHO Europe expert Siddhartha Datta, ila naging tun-an ang paggamit sang teknolohiya para sa COVID-19 response kag isa diri kung paano makatrabaho sa mga miyembro sang estado sa ginatawag nga e-vaccination certificate. Patag ni Data ang pag-introduce ng certificate makabulig para ma-identify kag ma-monitor ang kada tawo nga ginabakunahan nga nagasunod man sa national laws. Ginklaro lamang sa WHO nga ang e-certificates hindi isa ka immunity passport nga ginagamit agud masiguro nga nagadala sini sang protektado na sa virus bangod nakaagi na nga o kung nakaagi na nagpositibo kag naka-recover. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, nakarecord ang Pilipinas ang 3.3% ng inflation rate sa bulan sang Nobyembre. Ang nagapalawin nga African swine fever ka mga nagligad nga mga bagyo ang isa sa nakita nga rason kung nga ang madasig nagasaka ang presyo sa mga balaklon kaangay sang utan, isda kag karne. Sa records ng Philippine Statistics Authority, naglambot sa 3.6% ang insaka sa presyo sa mga basic commodities umpisa nagligad nga bulan. Sunod sa PSA, ang 3.3% sa nga bulan ang isa sa pinakataas nga na-record nga inflation rate sa Pilipinas, bangod ang average inflation rate ang nagalambot gid lamang sa 2.4% tungtod 2.6%. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 11 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 5 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, ginapasalamatan ginapasalamatan sang ABS-CBN executives sa mga artista nga ginpili nga magpabilin sa piyak sa natabo sa network. Sa isa ka media event nga ginpatiyad sang Star Magic Shines On, ginpahig sang ila CEO nga si Carlo Katigbak kag sang bag-o nga Star Magic head nga si Laurenti Jogi, nga ila ginapasalamatan ang desisyon sang kada artista nga kaupod nila tubtob karon. Nagtambong sa event kag nag-renew sa ila kontrata ang Sanday Kim Chu, Jane De Leon, and Chung D,
JM De Guzman, Andrea Brillantes, Kira Balinger, Joseph Marco, Robbie Domingo, kag Eden Aboso. Antes gin... Very good. Mayo. Good, Kaya naka-radio contract mo. Oo. Antes kitapos Aksyon Boy, ni katigbak ang iya sininga speech. Ginpalayag sininga ang tuig 2020 ang dala sang madamo nga kabudlayan. Di amo ginaa. Basta renew lang kami. Renew lang good. Sabi ko, anong renew mo? Sa kay Turko ka nag-renew. Aha. Sa kay abi ko kay Turko Turko ka nag-renew. 5-6. Dala na da. Balita sa sports. Daog ang TNT Tropang Giga batok sa Barangay Ginebra sa score nga 88-67 kagabi. Nakakuha sang 18 puntos si Roger Pugoy, 12 puntos naman kay 14 ka rebounds ang kay JP Ram, 15 puntos naman kay Troy Rosario sang TNT. Suno kay Rosario, ginimo lang tanan bangod mas mabudlayan sila kung liwat nga mapierde sa game 3. Sa piyakabahin, gintungunahan naman ni LA Tenorio sang Ginebra ang team sa score nga 19 puntos. Samtang 15 naman kag 15 puntos kag assist ang kay Jason Castro. Si Stanley Pregol naman ang mayara sang 24 puntos sa game 1 kag 34 puntos sa game 2 apang may 11 puntos lamang sa game 3 kagabi. Ang game 4 sang 2020 PBA Finals buwas ng adlaw Domingo. Balita Espesyal! Alright! Amo na siya dapat, kinaka-red ta. Kaya damo, kapamakot ko nga, nag-red naman ko kuno. Kahit ang permi lang black. So, red naman kita Muna because... kitang rason ka na permi black. Hindi nag-red ka. Red is color for Christmas. Color for joyful season. Hindi tanda naman, balang Colors ang... ang Yuletide season. Kaya ang Yuletide season starts December 21 to January 1. Amo na? Oo. In-search ko ginagawa. Ang Yuletide season ma-start sa? December 21 21. to January 1. Okay. Amo na yan mo, ang ano, Amo na ang... ang baligugli. Okay. Sa mga Pilipinas, no? Sa Bilog Libutan. Sa bilog ng kalibutan. Bilog Libutan. Pero sa Pilipinas, sa yung Pilipinas, pag-ambal, sa September lang. Pero ang imo nga bayo na hindi ka na madala sa red tagging. Hindi, amo na siya. Hindi ka ma-red tag. Hindi man kay na ano gin hambalan ko ni Liza mo nga ipa ano lang ko bala ipa-iway lang ko Paiway bala. ka lang. Yan din na pagdala Kaya ko section budlay mo leader. kung lahatin nila no. Budlay na siya. May mahigot-higot na. Wa mo na siya kaya mo ni dapat do joyful. Yuletide season mo na siya dapat. Sige. Kaya kung mainit ko karon simo, ipaliog ko rin siya. Pati Ano mo na nga. Sa aton nga balita special Action Boy, sige. i-continue ta istoryahan ang Christmas traditions ang iban nga pungsod. So lima na to natakol no nagligad. So dugangan Action Boy kadto kita sa New Zealand. New Zealand. New Zealand Action Boy. Nami na nga lugar no. Namin na dayakin namin na ilang fields, no? Dairy, na sila dairy. Yes. Mga damo na da, mga cows, mga hambal- baka. Oo, dira gina. Damo na da. Ang mga tsokolati. Okay. Hambal ni Paula Sayon. Good morning, Paula Sayon. Member isang Bigels mo. Bigels Oo, kita ko na. Amiya ka gwapa, normal, amigay ta. Tablas ang miga mo na. True! Hi, Eden Marie, and Action Boy. Gibuta ka niya pag yung Maria. Hindi na pa ibulgar. Tama na, Paula. Kay Tito Albert Sayon, dira. Hello, ka. Si Paula, gali. Amo na siya, dato nagligad. Yes. Ay, remember. I remember. I remember the days. Dumduma ko. Amo na siya ang kuhan, ang bantay CCTV. Kapala, kamusta daw ang trabaho mo subong? Kung day off, kung Sunday mo, tayo mo nakisagalakat kami kung Sunday, kay day off yan na. Okay. Galing nga for the rest of the week, wala labot nga nag-eskwela, siya Action Boy. Gabantay CCTV. Gabantay sa CCTV nila. Okay. With matching ano pa na, milk tea, pa na ambala mo ni Dora. Ano ka naman, di ko din mabayaan ang CCTV. Nagit si Action Boy sa tubang monitor. Hindi mo CCTV. Ang ginabantayan niya yung CCTV, Ang ginaisip, siguro kung pila ka sa lakyan nag-agi sa guwasang balay nila, pirang gatambay. Siling ko ron ni Papa niya, total pulabi, wala ka man kundi isipad akong hambal tinalabay da nga mga tao sa tubang ka. Hambal ni Albert Sayon, ilista mo kung pilang nagtangla. pilang nagtangla, pilang dumahana doorbell tani. Nga daw.
Diyan tanaw mo da kung pila ang mga manog sukot nga gisulod dra. Oo, Ang mga ay may kakapoy baligya. na balay action Oo. boy. Amak mo matuba nga daya sa ano ya. Pag tanaw kadto sa gates ng tao, tanaw mo ba na kung ano nasa mo? Oo. Kung taga Sideco o taga Ano to taga gani sila to? PLDT na sila o Ti tanaw mo pa na action. Kakapoy na action boy kay ti basi bala Sa isa lang ka perting trabaho. matulog ka lang kadali sa perting trabaho gali ni Paula gali. Oo, grabe. Luoy man bata, no? Looy. Kay pa ama kiss up lang gaano ya mga eye bags kay tiga pula bugtaw gina siya mo. Wala sa daan upod shift ya. Siya lang isa. Solo ya. 24 hours duty gali. Oo, grabe gina si Paul Sayon. Archie Ray Alipalo, morning pa rin. Oy, So, Sir morning. Archie, good morning. May bagos lakyan niya sa mong. Wow, kita ko to. Duduwa kami Daw lugaw. City Calon sa gani. Kalain. Lini Paula. Tani, wala na lang ko nag-comment ba. Nan, comment. Kagida, good morning, Tito Albert Sayon. Welcome home. Welcome home. Sige. Si Kagawad Ulay Abalon, ay kay si Aksyon Dorel, palang ninambalan ko mo. Dahil sa barangay Kabog, may kapihan na da nga daw manami. Oo. So kung magpangapi ka to, malaw mo lang naton kay Kagawad Abalahon lang ni. Anong Ulay. makapian? Basta daw kakuha na ako naman, na ako nambal ni Dorel, lipat Sa lang di na ako yun, na. man. Dahil sa puro ka, buta sa ilan naman nga Feeling ko nalabyan ko na daan. Do Japanese. Dado na mga corona, Tapos daw lapad ang lawn. Na daano mo na sa. Doon nalabyan ko na. Diri ka mag-agi sa may alihis dapet. Tapos ka dito, daw lapet lang na da. Sige, be. May sino taga luwat? Si Kagawad Ulay Abalon naton. Kagawad, Abalahon. Nabinlan na niya, nagbili na natin sa mo niya, basta taga-action mga ngapid, di ako lang nabahala. Kapilang galing. Mag-order ka na kung anong orderon ba? Kalayo, mga abusaro. Kumuning damo kwarta da nga daan nga pa Kagawad sa kuan mo. Ha. Sa Kabog. Maninoy, morning. Maninay, madula. Maninay, good morning. Maninay, good morning. Ate, sige. Sige, direct New action Zealand. boy sa New Zealand. Ang Christmas time gali action boy sa mga kiwis galing tawag sa ila, mga kiwis. Mga kiwis sa New na sila. Zealand. Ang Christmas Aton time. na kiwi, kung dito gina sa sapatos. Oo. Oo. O prutas, may ara man na siya. Sa ila to ya, sila. Ilang citizen nila, kiwi. Yes. Ang Christmas time na tupa sa summer nila. Summer. Oo, unlike sa iba niya nga ti White Christmas, mga na action boy. That's why nga mag-celebrate sila sa Christmas dito sila action boy, gaano sila ga-grill sila, ang families get together, gakaon sa mga fresh seafood, sigad sang baybayon. Do ka summertime gid action boy, sa ilang nga okay. Christmas time dito. Te, amo na So, action hindi boy. December? Ha? Hindi December? December December, galing kay Summer summer sila. sa ila. Okay. Hindi winter, bala unlike sa iban nga white Christmas. Okay. Kaya mo na sila action boy. Tingnan namin ito sila, may mga barbecue party na to barbecue sila. party sila yan. Kailangan mo sila baka to mo. Oo. Nami iguro no, mga charap. Kita ka na sa mga barbecue. Kita ka na sila nga mga kuha na ginapag so grill nila. Mga lagpad. Mga steak. Mga steak nila. Ba? Tonya banana, barbecue steak. May kamuti. Kamuti. Nabutang sa barbecue steak. Umaan pa na yung kamuti Q. Si Ilaya to ka legit gid nga steak. Okay. Next section boy, makadto kita sa may Denmark. Sa Denmark, action Danish naman na yan. Oo, Danish family. Do wala man gid sila isang significant gid, pero ang ila kuno action boy nga usually magpatindog sila sa Christmas tree. Syempre sinubra ka patindog Christmas tree sa tunga sang balay niyo ha. Say God ginay action boy or sa gwa nila bi para makita sang iban. Pero sa kung gabi na kuno sang December 24, ginasaylo na nila sa tunga sang ilang nga sala. Kag ang tanan nga pamilya ang dapat nga nagakanta kag nagasaot palibot sa Christmas tree. Okay. Nakasadya lang, no? Nakasadya lang. Tapos may mga gift na da sila. Tingnan magkanta sila palibot man. Ang kanta, kabala ka ano na nila kanta. Ano? Sa araw ng Pasko, huwag kang malulumbay. Ay, hindi. Misa, Digalyo, Pwede man Sasing. Amo na. Depende kung ano nga black to sa ila nga subdivision. Action boy. Amo na ila kantaglit. Kami ara pag ito gani sa may malamig ang simoy ng hangin. Tapos may ara man Pinoy to mga gatililipon, nakanta sila. May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Grabe no, ka-fluent sa ila to. Sa ganito
Ang una action boy, ito mga pyesa. Sa mga ano nila. Okay. Diba, alala ko mo ako magpasa. Pero ito yung hamba ko, yung sa to, ginabuta ang Sa ito nga, sang ilang sala. Yes, action boy. Kung ay ibig sila salas, be? Ha? Kung ay sila salas, be? Hindi nga kita bala yung lasala. Kasi wala yan, hindi na butang Christmas tree. May sala, ganyan action boy. Bisan maghambal nga pag sulod mo sa balay sa tawo, ang sala, ang tululugan, ano, tanan. Basta may sala lang yung gyapon. Sige. Okay, ipilit. Ang next action boy, ika-8 na ta sa Germany. Pareho sa Iceland, action boy, di ba hambal ko to, bag-o nga sapatos, ginabutang sa bintana sa mga kabataan. Ang diri naman action boy sa Germany, boots. Boots? Oo, boots naman yan. Ang Ginabutang sa mga kabataan, sagwa, sang ila, pertahan. Sa Iceland, sa bintana, sila sa pertahan. Para sa ano na yung butang ng boots? Di amo man gyapon action boys, same sa reason sa Iceland. Kung they have been good all throughout the year, mga candies, mga sweet treats ang ilang mabaton. Tibag uman nga boots or... Wala na butang kung ano. Basta dira lang sagwa. Pero sa Iceland, yung bag-o gito yung sapatos. Sila nang pauso yan. Kasi daw balang ko na yung socks mo. Oh, medyas. Ila yung sapatos or boots, action boy. Ang next action boy, makadto kita sa Norway. Hello, danay kay retired Colonel Romeo Baleros, ara the action boy sa Norway. Kaya family ara dito. Meng, mga gano'n. Meng. Kalain sa Ming. Romeo Baleros, good morning, ara the action boy. Di just siya ma-Christmas. The next mayor of... Taal, Batangas. Taal, Batangas. Yes. Mag-mayor sa ganun, makadto to. Oo, gina-invite ito action boy sa Vinewoods Resort. Sa Batangas? Sa Batangas. Okay. Sige lang matapos lang yung pandemic. Yes, action boy. Kaya panglibuton na sila. Magdam lang. Yes. Okay. Sa Norway, action boy, mga Norwegians, ang ginapatihan nila nga ang Christmas Eve kuno ga-coincide man sa pag-abot sa mga evil spirits. Ay na? Kag mga witches. Naman action hindi, boy. Hindi kagkakuangali sila na yan. Ano sila, celebration yan. Naka-horror. That's why action boy. Daw Halloween. Oo, daw Halloween. Wala ta kabalo kung amo nang nagkaka-inside ko. Norway. Pero sa Norway na, that's why kuno antes magtulog ang mga residente dito nga mga Norwegian action boy, ginatago nila ang ilang silhig. Silig. Antes magtulog. Kay ba sisakyan sang witch? witch? Kay ba sisakyan sang witch. Muna. Very good. Kaalam sa Grabe, taga no? sang Norwegian. Oh, Norwegian sa mana sila. They hide all their brooms before they go to sleep. Kay ba sisakyan sa mga witches? Yes, grabe, no? Grabing Norwegians, no? Oo. Maya ba, dapat tagoon ko na kay base, may joyriding witch. Base may joyriding witch. Kung sa ato, they're riding in tandem. Sila yung joyride sila. Joyriding witch. Oo. Grabe, no? Iba Although talaga. mga witch na may dalaman sila nga ila nga broom. Oo. Pero ma-joyride. Ma-joyride. Ka-amazing. Ano ay hantong gusto ko makita ang broom to sa Norway kung pang ano gid bala guro. Basi pang witch gid nga broom. Sa aton din sila paypay ang lapad yung bagyo na blaw. Ang ato abi kuan gani na nang hindi ta diyang bro ang aton diyang ginasakyan sa mga witch ta diya. Kuan nang ano silig bala nga bukog. Bukog nan. O bukog tapos na yan. may laba lang ano. Di ba sa sila mo man to? Silig. Ninga dara malibot tabla sa silig ako ay ikaw singgit ako bitbit. Sino mas bitbit? Si ako ay mabitbit eh. Sino ako singgit? bitbit ikaw singgit. Sino singgit? Si Dorel. Basi masalaan pa ang mga duwa. Masinggit nga silig. Sugpunan ko pay. Kalain. Diba? Feeling ko tamo na mabakal. Oo, masinggit si Dorel nga. Ako na ako bitbit. Tika siling na sa kapaypay, bigyan mo nga. Singgit ko, sarling ko, singgit ka lang, silig! Kisugpuro ko lang, pay-pay! Kakapoy ba naman? Pero feeling ko, dira ka mo manggaranan pag yung action doon. Kaya namon nga, lugod nga, kung wala nag-flourish o wala nag-click, oo. Ang lugod. Ito ginambala niya mga tutani, ma-invest mo. Sa lugod. Oo, galing ka sa ako. Pala wala nag-work. So, wala ko dahil ka balig action boy, sang ano ya. Sang hindi mo ginagamit. Oo, dapat ikaw mismo ya, gapati ka gidibla sa product. Okay? Para may conviction ang imo pagbaligya. Correct. Yes, correct yung action boy. Okay, next action boy, kadto kita sa may Barbados. Sa North America ni action boy. North America. Mga Barbados, mga tawo na gali. Aha. Oo, sa North America. Wala na butang di ba? Barbados lang ang balik. Lugar ginaya. Oo, Barbados. Barbados ginaya. Mga barbarians tawag. Barbarians hindi. Oo, barbarians tawag.
Barbarians pa nawag sa taga-Barbados. Hindi lain na lang Barbarians. Kikita mo makulod doon. Yung pag... Basta sa Barbados, sa North America, Action Boy. Barbadosians. Ha? Barbadosians. Do Salvadorian. Hindi na yung barbarians yan. Hindi niya. Kaano? Ano yung meaning ng barbarians? Malay mo ya. Ma-comment daw. Insakto, may regalo kay Action Boy. Anong citizens ang Barbados? Oo. Eh, Anong Barbadosians. Yes. Sige. Ang sa Barbados Action Boy, ang Christmas table nila kuno, hindi kompleto. Table. Oo. Kung wala, ang Christmas table, wala mga table handaan. Hindi kompleto kung wala sang baked ham. Baked ham. Ngagin, dekorahan sang pineapple kun Action Boy. Okay. Pero ang baked ham na nila, ginbutangan sang rum. Rum. Oo, rum. Kay isa na kuno ka dish nga inspired sang Scottish. Oo, Tiyan mo naman lang Action Boy, ang ila dira nga, okay. Tiyan mo wala man man sa atin, something. di ba lang naman man dia? Dawa man something. Ganyan, may panyapol. Hindi May man... pinya man di sa atin. Hindi man sa significant. Babae Hindi sa na siya. weird. Babae na siya. Sige. Ang next Action Boy, makadto kita sa Poland. Oo. Ang Christmas Eve sa Poland, Action Boy, damo sa mga pamilya, nag-share sang Oplatek. I don't know lang kung tsakto ako nga pag-pronounce. Nalipat ko mag-search. Oplatek. O-P-L-A-T-E-K. Isa ni ka a leavened religious wafer kun Action Boy. Nga, ang tsura do, na di gani sa aton man. Sa ginabakal ta na balang puti, na balang nipis lang na. Puti nga nipis? Puti nga nipis. Kuha ng chas? Hindi Puti man. Ang laba naman lang medyo garas-garas siya kaunon. Sa mga... Basta nalipat ko sa pangalan niya. Do, amo ng tsura Action Boy, search ko ni siya. Tapos, dapat ko naman matungaay ka mga duwa ka mo ba magpamilya ka mo, tungaon mo Action Boy, kag kung sino ang... Pita? Hindi pita? Hindi. May isa pang nakatawag. Nalipat ko. Basta sa mga bongbong, sa mga mercy. Oo. Puti na ba lang nipis na nga do, medyo garas-garas nga, no? Magulang lang gamay ang kapinoy sa pulburon. Amo na. Sige lang Basta kakaon ka na. Kakaon ka muna. Anong piece man? Next Action Boy, amo na siya sa Poland, ha? Amo na Action Boy, ginatunga na nila, example, bisa pamilya, pair ka mo duwa. Kay dapat Action Boy, tungaon yun gid ina Action Boy, pagkita nyo sang first star nga ma-appear sa night sky sang Christmas Eve. Okay. Amo na yung ilang tradition Action Boy. Oo. Kag, may extras pigid sila nga setting sa mga table. Example, usually Action Boy sa iban balang bansa, especially sa Amerika, ang iba niya hindi gid specific nga dapat kung Christmas Eve sa balay, di ba ninyo? Pwede lang yan sa balay sa mga friends nyo. Di may arat sila Action Boy yan sa Poland, dapat mabilin gid yan lamesa nga para ready na kung may ara sang mga uninvited guests na mag-abot. Okay, so welcome welcome yun sila Action Boy. Kung sa Pinoy, ay manok ko diya. Hindi, kung may amo ka natin sa Pinoy, yawan ka din sa Pinoy. Yawan kay Kantuan ubos. ka sa Pinoy. That's why ganun sa Pinoy, Ang Pinoy, kuhan gina yan. Barbadyan. Hambal okay. ni Ma'am Cheryl Flores. Tsakto, hambal ni Ma'am Jocelyn Comedia, Kwakoy. Kwakoy! Yes, amo na siya. Okay. Oo. Hambal ni Ihada. Ihada ko muna. Good. Hambal ni Ma'am ni Ev Smart Tadeo Salcedo, ya Potosiko, lain na iya, bilog na iyang Potosiko. Bilog na iyang Potosiko. Ang Kwakoy, kay nipis na siya nga. Amo na siya. Kaya balo binipis na matlibo ulo ko kaysa amo ng Kwakoy, sa amo niya damol mo. Damol kami ng Kwakoy. Sa chimpo niyo pa rin ulo, sa amo yung nipis lang na sa bago bla, isa mo na sa kilala. Tidalay ko, be? Gaubra ka Kwakoy. Tidalay ko, be? Oo, Mandam ka. Waka pa bago ko bla kay dalan Tanan to, nakabag kalapit sa bago. Tapos karon di pabago ka dayon. Kwakoy to. Oo. Last na lang Action Boy, kay next naman ang sunod. Sa the Netherlands. Ang Dutch name galing sang Saint Nicholas is Sinterklaas. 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 Amo na Action Boy. Okay. Kagati, syempre, ang Saint Nicholas, ano bala pagkilala siya, may long white nga bird.
May red Brangos, cape, may red mina, amon action boy. That's why amo ni sila yung action boy. Sa chimney nagabutang sila sang socks. Tiyang- Sako. Oo. Sako? Sock. Sock. S-O-C-K, action boy. Kaya para pagkaaga, ang ila to kalabanan nga gina-treat sa ila action boy, mga gingerbread men, kag chocolate letters. Naman na to sila sa Amerika mo Doon na. sa gingerbread, do cookie naman Sa na what I mean sa mga European countries wala mo na gingerbread na yan. Gingerbread. Tapos gina-design sila lang sa mga design. Oo. Doon sila na gingerbread and nutcracker, pares in action boy na. Correct. Good. Okay, may iban pa ta. Kay ti. Sige Damo lang pa na yung mga countries dugay pang Christmas Hasta to matapos. sa December 31, ah? Sige. Apoy na ko na si Maninoy mo car washing. Kaya ang car washing to ko nung daan tag $45. Wow, ako na lang bima car wash, Maninoy. Ano gusto mo do? Gahining-hining, nga makapang espiho ka. $45. Swerte. Good morning, kag happy birthday anay sa akon nga inablos si Nicky Panganiban. Good morning, happy birthday Nick. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kay umigo na ton Andy Delgado dira sa Japan. Good morning, man. Kag ginagreet ko na happy birthday yesterday sa ihado ni Ma'am Elizabeth nga si Jomer Rojas. Happy birthday, belated happy birthday. Pokoy Connection Boy sa Barangay Caridad sa Bago. Correct, sa Caridad. Ang bali Sir Alex Monteza. Correct. Ano ginakadamol man? Damol ba sa guya ko? Mamo na sa Barangay Caridad, damo na tayo kwakoy. Kaya siling kalapit ang bago, ting Caridad, layo na galing. Masalakyan ka man. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline. Happy weekend everyone. May kaupod na ninyo duwe-dugay si Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.